U selima Budžaka pod Starom planinom Đurđevdan počinje u ranu zoru, kada se bere prvo prolećno cveće, zdravac, jorgovan, đurđevak i tako dalje. Kraj reke od cveća, povezanog crvenim koncem, pletu se 3 venca za ovcu, vedro, kotlić i jagnje. Sa vencem oko vrata muze se ovca koja se te godine prvi put ojagnjila. Pod Starom planinom ovaj običaj zove se premlaz ili muzigruda. Venci cveća bacaju se u reku uz reči rečice, rečice, tebi cvetak, meni zdravlje. Ajde da napravimo đurđe ovde. Pa se dizamo rano, pa na cveće, pa vrbuna. Idemo u Jalović da naberemo Pa idemo zdravac, da... pa se preticamo u reku koja će ponapred da... Ljubinko da izdvojiš, da Preteknemo, da preteknemo. No, vam da je okretimo se. Čekaj. Neki brdo. Ova работим. Каче, не беше бе правда. Не ексепто. Нек се димам. Айде се гледаме в кипа си да лови едно да. Da budeš prvo. Da bude okrenuto ovako ili? No, vam da je okrenuto. Beko. Tako. Na gore. Ajde sad. Tako, ne diraj. Sad brzo to sturi, ne trebate više, no to prgnjavca samo. Zašto se zakopava jagnje? U grobinjavo. To se zakopava u grobinjavo. Zašto? Pa da imaju valjda ovce mlekoli, šta li tam, ne znam ni ja. Ne tako. Da se množe kao mravi. U selu Vrtovac sačuvan je i običaj kolektivne seoske žrtve koju narod naziva molitva. Molitva je jagnje koje se kolje u ime sela. Domaćin, kolačar, kolje zavetnu molitvu ispred kamenog krsta, odnosno obroka, u ćeliji i kapelici posvećenoj Svetom Đorđu na mestu zvanom Kalavat. Žrtva se prinosi tako što krv jagnjeta treba da poprska žrtvenik, odnosno kameni krst, na kome se nalaze predstava tračkog konjanika. Тихо на вам да не укривали другия кръст. Pa bilo ovo da ga zarojila pesak, pa ga ljudi očistili, uradili i tad pronašli da ima mnogo slave. Ova najstara slava Sveti Đorđe, ova Sveta Petka, tamo još druge i tako. Pa se kuvalo tu i kad je petak oni ga podele pomalo, a kad je blagdan oni kuvaju črbu. A sad počeli da ovamo, više narod dolazi. To molitva traži, kaže Sveti Đorđa, jagnje da domu venac i zakolju ga. A sutra donosi celo selo kolači tu. Dolazi pop, se ču, ručaju.
Molitva se nastavlja litijom, obrednom povorkom koja je išla samo oko ćelije, odnosno kapelice u kojoj je žrtvovano jagnje. Osvećenjem sira, rezanjem slavskog kolača, kićenjem vencem od cveća planinke, žene koja predstavlja duh prirode i primanjem slave završavaju se đurđevdanski običaj. Običaj zavetne molitve vezan je za zaštitu useva, zdravlje i plodnost stoke i napredak kuće i sela. Može ravno ljenac, Nemci. Ja sam ustala rano jutros u 4 da bi spremila kolač. Prvo se prekrstim, umestim kolač s onom vodicom koju je pop svetio kad dolazi u kući. I onda ide tu žito kuvano, onda naše ove gibanice, sve gledamo da to bude sad kao nekad naše bake što su mesile. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, da ovo mesto i kraj za sve koji sa verom žive u njima, pomolimo se Gospodu, Gospode pomiluj, za blago podnebe iz ovizde i majskih plodove vremena mirna, pomolimo se Gospodu, Gospode pomiluj. Nas i moja se, ko bi nas izbavio od tolike opasnosti, ko bi nas slobodne sačuvao, od tebe nećemo sloboditi se, jer ti spasavaš od svih nesreća. Polako. Svi komu napilje. Jako Gospodu, pomilovati sja dušam našim, slava tebi. Hristos poslije nas. Hristos poslije nas. Jer ga bude kada Hristos poslije nas. Bude. Možete kada treba. Slavu i čest. Negica. Baš na dan Đurđevdan se donese jagnji za kolje se prikrsat, da krvave krst pa iznesu van pa ga urede pa naseču, pa ture u kotel da se kuvalu ovu ižicu, da se iskuva pa ga tak vrnu tam da ga čarbutu opeva pop i posle iznesu ovde pa narede paničke, one zemljene i nasedu žene i tu poručaju. Bilo odavna provala oblak ovde gore, pa malo crkva, pa crkvu tu zaroji i ovoj krstove sve. I posle tu nastalo salota to očistilo, sve spomenici, to je sve izvadili za zemlju i naprili tu i crkvicu, pa se zberu da se komkaju, oni se muški zberu, pa uznu, ja se nablečem, pa izleznem, pa se ovaj nableče, da se teka komkćevo, isto teka i devojčići. I zato je to taka počeli da slave. A tu i noć umrele 40 devojke pod lakat, spremne bile za udaju. 40 devojke i odotle pa uzeli 2 vola bliznaka i 2 muški bliznaci i ralo i uznu i oviju Salovrtovac. Zato se zove Veselovrtovac. Da se zavrti. Da se zavrti. Da se zavrti.